Okay, oras ato na alas 5 by 6 na. So, magapresenta ta sa ikaduwang ambahanon. Ikagrupong Francisco Guillermo, no, ang pagambahon, ang tuburan. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Okay. Kini nga banon para gid sa tanan-tanan. Mhm. Nga nag-monitor diri sa Munharana. Sige. Sa higad sinang bukid may sa katupuran sa paton na gaili ang matinaw nga tubig sa dako kong kauhaw ako ang nagkapit kada kong naging patiyan ang kabugnaw sang tubig. Ito ko siya nakitang larawan sang kagayon. Umatiyag sing kauhaw inintughan akong katulad sang tuburan ang buong mga dalitan daw tubig na gaili nga dili umapunggan. Ito ko siya nakitang larawan sang kagayon. Umatiyag sing kauhaw inintughan akon katulad sang tuburan ang buong mga dalitan daw tubig na gaili nga dili umapunggan daw tubig na gaili nga dili kumapunggan. Short FM. Short FM. Okay, salamat kid kagrupong Francisco Guillermo sa ikaduwang ambanon with tuburan. By the way, congrats kay kagrupong Francisco Guillermo. Siya nagdaog ng ligad sa farmers, talentadong farmers na mo itong title, no? Okay, pila ka mo nag-intra ng ligad? Okay, sige. So, congrats kid sa imo. Kahit siyempre talentado kid man, no?